side te thaka etu tai la naam tu Ninja ase. To tai la naam Ninja hua karne eneka taklu kurina ase. To Ninja taklu kura laga tu dikhai dibo. Tai kiman jaga ase dikhai dibo. To Ninja, what is your name? My name is Nimpiu. Huh? What is your middle name? Huh? What is your middle name? Morera. Morera. And Hello guys, moi aji bi apni khan logote ekta vlog ani di ase ki etu moikhan Naga manu khan bishi dialect alag alag thake. To home dialect khan bishi alag alag thaka majo te aji moikhan ekta notun huni ase ki etu ekta festival Chakranyan koina huni ase. To Chakranyan etu hoise koile toh moikhan dhan khan ulai kena dhan ula pichete te moikhan etu tai logote blessing etu moikhan logote bless kuri dise koina etu la khushi manai kena etu ekta dangor festival mani ase. To etu hoise koile toh moikhan ki kuribo lage etu hoise koile toh taikhan pakina moikhan harvest kura time te moikhan etu khan loi thake. Aro etu harvest kura time te moikhan para tai logote thanks dina aro nahoile bi tai logote dhan logote respect kurina tai logote receive kura na tai logote welcome kura enika laga ekta festival dangor thake. To dhan hoise koile toh moikhan kuni dhan etu millet, moikhan millet festival ena koi. To Nagaland government etia kuntu millet festival, millet year ase, etu nisna moikhan millet la toh festival toh loi thake. Etu Jir dialect para Chakranyan koina etu loi thake. To aji moikhan kuntu Chakranyan ena festival mani ase, etu hoise koile toh moikhan gana bi tai laga naam te kure, nahoile bi etu moikhan tai laga ki ki tai logote bhal naam koina nahoile bi tai logote respect kurina taike mani thake. To etu festival hoise koile toh bishi sobse dangor nijor laga dhun khan jama kurina nijor laga kheti bari khan sob manu jama kurina etu moikhan tai la dhun khan jama kurina sobse bhal wala nijor laga dhan nahoile bi khawala para moikhan sobse bhal wala ulai na mani thake. To etu mani thaka opor te moikhan etu ki kobo millet na kuni dhan, etu kuni dhan tu hoise koile toh tai hi malik kuribole de, tai malik kuribole kena loi thake aro tai laga naam ucha kuri dia laga gana bi kuri thake. To eta moikhan eastern phale moikhan Jir home dialect khan bishi thake, etu Jir home dialect khan bishi thaka etu opor te moikhan etu khan loi thake aro etu Jir home dialect laga para etu Chakranyan koi. Etu ki ase koile toh moikhan etu festival laga toh moikhan etu one year te festival toh tinta thake. To tinta festival thaka te tinta festival laga para sobse dangor wala etu hi loi thake. To etu tinta festival majo te Chakranyan etu bishi bhal para moikhan mani thaka etu opor te moikhan khushi laga gana nahoile bi program, tai la program te kina hoi ase. Etu sal para hi moikhan shuru kurina moikhan dikhi na jabole ase. Aro next year khan bi moikhan etu la kina ahibole ase. Etu khan moikhan ahibole laga din te bi moikhan sabole lage. Hoile bi etu sal majo te sobse bhal tu ki ase? Aro etu laga meaning tu ki ase kunba najane. Aro nijor nijor laga gana. Aru nijor nijor la language home dialect pra kuri thake. Etu kina ase koile toh moikhan ekbar huni sabo aru ekbar sai sabo, tahan la history ki ase etu sabole lagi ase toh. Etu festival etu moikhan bitor pra nijor nijor la bosti te loi thaka opor te moikhan sai thakia etu sal moikhan pra pai thaka capital, Nagaland la capital Kohima te loi thake aro Pungro town te loi thake, nohoile bi nijor nijor la bosti te loi thake, enaka nijor nijor la jaga te town city nohoile bi villages khan te loi thaka moikhan pai ase. Toh kinaka kurina festival tu mani ase ekbar moikhan sai sabo, toh apni khan bi olop kurina sai sabi. Taikhan la activities khan nohoile bi taikhan la programs khan kina kurina aro etu la meaning tu ki ase etu ekbar sabole janibole karne moikhan pra sai na sabo de koina video moi clips khan chutu chutu khan apni khan logote rakhi di ase, toh apni khan bi sai thakibi. Aro apni khan bhal lagise koile etu bi share kuribi, nohoile bi etu awareness la video ase. Etu sal pra moikhan etu festival notun pa laga ekta tricks ki ase koile toh etu nijor nijor la home dialect thaka opor te moikhan under Yimkhiung community, etu Nagaland under te Yimkhiung community thaka te etu la under te bi aro home dialect khan bishi bhag thake. Toh nijor nijor la home dialect thaka opor te etia cheer festival ekta Chakranyin koina loi thake. Toh Chakranyin te moikhan jaina enjoy kuribo aro apni khan video khan toh ki ki ahibole ase apni khan tate sai thakibi de koina apni khan logote bi janai di ase aro chalo happy Chakranyin, moikhan sob logote jaina khushi pabo koina apni khan logote janai di ase. Thank you. Hey, khong sa ton ching, thu kam ya ching, Chakranyin, thebe ke, she ni shung che ke yu sa ko chu, tha no ro lam hey, tha no yu sa ko ro lam, nye zo zan na na ba mu to bang, chi lu, ye tan ze Chakranyin ja chong ni mu to le bang hey, massage tu chu lam no hey, che shi ko che ve no hey. Nyan sugo chicho. Nyan kite jo. Bible sugo nyan diang. Kya biang jaga ya. Acha baba, apni aji ki laga khai ase? Aji mutu khai ase de. Mutu ki laga mutu? Etu local mutu. Local mutu. Aro apni ki karne etu apni sing aro nohoile bi etu daat tu ki karne etu cholai ase? Etu ama papa ma laga festival laga. Ta apni daat laga mala tu ki laga daat ase? Etu bag laga daat. Bag laga. Kon marise? Oi, etu kon kon marile bi pahar. Maiki la daat na mota la daat ase? Ha? Maiki la daat na mota la daat ase? Mota laga. Mota la daat ase. Aro etu laga matlab tu ki ase? Etu matlab etu laga tu bahadur laga. Bahadur. Aro apni hodai lagai na aji hi lagai na ase? Etu time time te lagai. Time time te. Aro aji tu ki la time ase koina apni lagai ase? Aji kina laga time, baba laga kina laga festival laga time te lagai. Festival tu ki laga festival mani ase? Etu festival tu Chakranyan ase. Chakranyan tu ki la kotha para koi? O, ama khan jir kotha ase. Acha, jir kotha para koi ase. To apni khan la festival tu kiman days loi, kiman din loi? 3 din loi. 3 din loi. To aji first din na second day ase? Aji second day ase. Second day ase. To apni etu daat lagai na apni Chakranyan te boi ase. To Chakranyan festival te boi ase na? To etu jir laga home delek para loi ase. So apni etia mutu khai na, nohoile bi apni daat lagai na, etia apni la mala te daat lagai na ase. Etu khan jolai na apni festival manile etu apni ki mani ase? Etu ki profit ase? Etu Chakranyan tu lole ama khan dhon 1 saal laga dhon aru 1 saal laga khobor laga Chakranyan festival. Acha, mane etu apni khan dhan san ba laga etu hoise koile apni etu logote thanks di kena apni khan etu laga mani ase na? Chalo, thik ase. Etu apni second day mani ase, aru kali tu kina mani bole ase? Kali? Hoi. Kali tu ini upai nai, Sunday ahi jaise. Hole bi, Sunday hole bi ama khan time 3 days tu lage. Etu karne kali tu ama khan tu festival laga Chakranyan tu khatam nohoi tak tu kali tak ama khan. Acha, baba, etu bacha khan para apni la gana bishi huni bole mon jai ase. To apni ek bar gana laga tu kuri dibi na. Ekta apni gana festival laga naam para gana ekta kuri dibi na. Oh, kuri dibi. Etu matlab tu meaning tu gana la meaning tu ki ase? Gana tu festival tu sati sati, musu, mutu, khilabole, bandobast kuri kena, mati kena khila laga, aru kha laga gana ase. Okay, thank you so much, Father. God bless you. Moi apni logote enika aina meet kuribo parise, aru apni moi logote time dia karne bishi khushi paise. Thank you.